semuanya, nama saya Marisa Nurwahida dari Prodi PGSD. Dalam video ini, saya akan membahas tentang leisure time atau waktu luang. Saya akan menjelaskan pengertian leisure time serta memberikan contoh kegiatan indoor dan outdoor dalam bahasa Inggris dan Indonesia. Untuk menambah kosakata kita, penjelasan dalam bahasa Indonesia. Pengertian leisure time adalah waktu luang yang kita miliki setelah menyelesaikan pekerjaan atau tugas. Pada saat ini, kita bisa melakukan aktivitas yang kita sukai untuk menghibur diri dan bersantai. Ada beberapa contoh kegiatan saat leisure time, di antara lain seperti membaca buku, menonton film, mendengarkan musik, jalan-jalan, dan bermain game. Pengertian indoor activities adalah kegiatan yang dilakukan di dalam ruangan seperti di rumah atau di dalam gedung. Contoh-contoh indoor activities adalah menggambar, memasak, bermain catur, dan menonton televisi. Pengertian outdoor activities adalah kegiatan yang dilakukan di luar ruangan, biasanya membutuhkan ruang terbuka atau alam. Contoh-contoh outdoor activities adalah bermain bola, hiking, berlari, dan bersepeda. Contoh leisure time activities dalam bahasa Inggris: reading books, watching movie, playing to music, listening to music, playing games. Contoh indoor activities dalam bahasa Inggris: playing board games, cooking, painting, watching TV. Contoh outdoor activities dalam bahasa Inggris: hiking, jogging, playing soccer, cycling. Nah, itu tadi penjelasan singkat tentang leisure time, indoor dan outdoor activities. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga informasi yang saya sampaikan bermanfaat dan bisa membantu menambah kosakata bahasa Inggris kita. Selamat belajar dan sampai jumpa.